Kagak, lagi nimba. Siapa sih tuh orang, Pok? Ngefans banget sama Empok. Udah, pergi di kau. Empok pelit banget sih, ayo mau ngeliat. Udah sana dipanggil nyak. Enggak. Ini aja. Kalau cara pergi, ayo berdua mau terjun dari atas Monas, iya. Oh, mau terjun dari atas Monas? Iya, boleh. Tapi sebelumnya lu jorokin dulu nincang lo. Aduh. Nggak boleh begitu dong. Mami nggak boleh gitu. Pokoknya nggak boleh gitu. Aduh. Oke, karena cucu ayah pada nangis, lu boleh tinggal di sini untuk beberapa hari doang. Dengan syarat, lu harus bantuin kerjaannya Uun. Lo tahu kerjaan Uun yang paling ringan? Apa tuh, Nyak? Gampang, cuma ini ngelapin genteng ya, atu-atu tiap hari. Yang kedua, nguras sumur sampai kering. Yang ketiga, nelenin lalat ame nyamuk yang masuk ke dalam di rumah. Kalau ada yang lewat tuh ya, lu makan kayak kodok. Mendingan ayah tinggal di penjara lagi dah. Jatuh cinta, mencintain. Ada surat nih dari Mr. X. Makasih ya. Uang transportnya mana, Pok? Transportnya pakai. Iya. Nih ya, buat lo beli es kenyot sama plastik-plastiknya. Ya elah, dari kemarin dikasihnya pas-pasan mulu. Masa cuma buat beli es kenyot? Emang situ mau beli apa? Mau beli kebon jengkol, hah? Suruh. Selamat datang, mau pesen apa? Ayah lapar, Bang. Kalau lapar, makan dong. Silakan pesan. Ada gado-gado, kredok, lotek, pecel. Rasanya enak, Rek. Tapi ayah nggak punya duit. Maaf, di warung saya nggak ada yang gratis. Pung air putih sama toilet aja bayar. Silakan cari tempat lain. Sampai jumpa. Tapi ayah lapar. Di rumah Pemila, ayah disuruh ngebersihin genteng. Terus disuruh nguras sumur. Tapi ayah belum dikasih makan. Salah sendiri, mau kerja di rumahnya Pomila. Udah tahu dia ratu buaya. Abang lapar ya? Iya. Lihat muka ayah aja, Bang. Iya, ayah aja kenyang lihat muka dia. Kalau kagak, abang datang ke rumah ayah aja. Hari Sabtu ini nih, empok ayah ulang tahun. Makannya gratis kok. Iya deh, makasih undangannya. Tapi Pan, ayah laparnya sekarang. Gimana dong? Wah, gigi lu mental kemana? Bangun-bangun, makan spaghetti sama semur jengkol. Spaghetti semur apaan tuh? Kagak, lagi nimba. Siapa sih tuh orang, Pok? Ngefans banget sama Empok. Udah, pergi di kau. Empok pelit banget sih, ayo mau ngeliat. Di sana dipanggil nggak? Enggak dipanggil, nggak ada suaranya. Mana ayah nggak denger di sana? Nggak punya telinga. Get out. Pelit tuh, Pak. Uun! Uun! Uun, sari ketemu tukang ngelamun yang spon, sini lo! Iya, Nya. Ada apa? Lu lihat kalung gue yang baru kagak? Kalung yang baru? Kalung yang mana, Nya? Kalungnya Nya pan baru semua. Baru beli, baru kredit, baru tukeran, baru dapat hadiah dari permen cicak. Baru semua pannya. Yang baru aja beli dari Hong Kong. Beda lagi. Iya, kalung hilang, cincin hilang, gelang hilang, anting hilang, semuanya hilang. Oma juga hilangnya. Biasanya pan, oma ame nyonya barengan, kayak sepasang sepatu bot, kemana-mana selalu berdua. Tapi jangan-jangan si adiknya ngambil ya, Uni. Pokoknya liatin aja nih, Uni ya. Sampai beneran dia ngambil, gua balikin dia ke habitat aslinya di ujung kulon. Biar dia bergaul lagi sama temen-temennya. Badak bercula atuh. Liatin aja. Jalanannya tebel banget. Pok, mau kemana? Pengen ketemu Om, Umi. Nining, kita mulutnya mpok cabein juga. Nya, ya tahu kagak? Sekarang pan, Ko Mimin sering nerima surat cinta. Sebelah. Kecil-kecil udah ganjen. Pantesan lipstick sama bedakannya sering ngilang. Taunya elo kucing arungnya. Paminjemnya. Minjem, minjem. Kalau dilihat-lihat, Ko Mimin emang kayak kucing garang ya. Bagus lo begini terus ya. Hah? Bagus. Puas, puas, puas. Stop di situ. Sekali lo ngelangkah, gue telan lo bulat-bulat. Kembaliin perhiasan pok lu yang lu colong atau nyalapor polisi nih ya sekarang ya. Nyalapor nih. Perhiasan apa sih, Nya? Jajan apa sih, Nya? Jangan kura-kura dalam perahu, jangan pura-pura tidak tahu. Musuh dalam selimut, menggunting dalam lipatan. Pagar makan tanaman, oncom dalam comro lu. Lagi pada main peribahasa. Ayah kagak ngerti. Kagak ngerti, kagak ngerti. Hei, pencuri bermuka dua. Muka ayah cuma satunya. Dek, nyatanya sekali lagi ya, mana perhiasan pok lu? Atau nyalaporin polisi? Beneran nih sekarang deh. Jangan, Nya. Perhiasan apa sih, Nya? Nya, ayah tuh nggak pernah nyolong di rumah nih. Nya, Pok, sebutir nasi aja ayah nggak pernah ngambil dari di rumah. Maling mana adanya ngaku ya? Kalau maling ngaku penjara penuh, polisi kagak ada job, koran kagak punya berita. Iya, udah deh. Daripada lebih banyak barang yang hilang ya di rumah ini, mending lo keluar deh dari rumah ya. Jangan pernah lo injekin kaki lo di rumah ini lagi. Pergi. Yup, nggak nanya nda sudi, nggak nanya nda redo, nggak nanya nda ikhlas, bersaudara di ngoni. Get out! Ah. Abang kenapa nangis, Bang? Kalau lo pada ikutan mewek. Lah, Babe ngapain mewek juga? Duit 5 juta yang hasil komisi yang buat ulang tahun lo, Min, hilang. Teletubbies, lo ikut-ikutan nangis sih. Iya, ayah diusir dari rumah Pomila. Ayah dituduh nyolong. Sekarang ayah nggak punya keluarga lagi deh. Padahal tadi di jalan ayah nemu amplop. Isinya 5 juta. Tadinya mau ayah kasih bagi-bagi nama keluarga, tapi ayah keburu diusir. Itu pan amplop ayah. Lo nemu di mana? Tadi nemu di jalan. Kalau emang ini punya abang, ini ambil aja. Makasih ya. Asik, berarti ayah jadi dirayain dong ulang tahunnya, Be. Jadi. Sekarang pakai gelangnya. Nih, pakai gelang. Ya, tangan kamu kekecilan sih. Mami ayah, tangannya kayak Semar. Ya ampun Britney, itu kan perhiasan mami. Kok dibuat mainan? Buat apa nih mainan diapain ini? Britney pinjem buat main anak-anakan. Ya ampun. ampun Britney, itu bukan barang murah, itu barang mahal, itu bukan hadiah kuaci. Untung aja kagak ada orang jahat lewat. Kalau misalnya dia lewat terus dia lihat, diambil kan tuh perhiasan mami. Lagian kenapa sih Britney kagak bilang-bilang dulu sama Mami?